Maiv, hnub no koj puas sab os? Ua yam yus nyiam lawm ces txawm sab mus twg los yus yeej xub tau hais tias tsis sab kiag li. Xub xub yuav tsum nyem lub nrig yuag yuag rau ntawm no mas los. Xub xub. Nyob zoo os Vin thiab Maiv. Hnub no Theej Nkauj puas sab neb os? Es muaj cov fan club sawv daws lawv nug nug hais tias neb muaj pes tsawg xyoo thiab tsis tag li ntawd neb ua nkauj ua ke, es yog li ntawd no neb puas tau muaj tus hlub tej no, neb puas kam qhia me ntsis os hais tias, es nug Vin ua ntej yom, es Vin koj muaj tsawg xyoo os? Maiv, neb txhob kwv koj puas laib, vim rau qhov neb ua lub kaus ua rau neb dub dub lawm. Ces Vin koj rov qab hais dua koj muaj tsawg xyoo lawm os, rau qhov cov fan club lawv nug nug kuv hais tias, Vin muaj tsawg xyoo lawm no na yom. Koj muaj 25 xyoo puas yog? Tseem tsis tau muaj poj niam yom? Es Maiv, yog li ntawd koj muaj tsawg xyoo os? Los, es koj txhob hais lus Kaus Lim puas laib, vim rau qhov lawv xav hnov koj lus suab tiag lauj. Ua rau tus hnav xam phaj poob pig tag li lawm na. Tam sim no na, kuv lub koob xam phaj tshee nas xwb, hais lus tiag mas. Ua zoo hais mas. Nyob zoo, hais tag tag ces yog tas, xws li nws muaj 20 txwj ces kuv muaj 24. Koj muaj 24 yom? Es lawv hais tias koj yog nkauj Hmoob Nyab Laj no puas yog? Yog mas, kuv has lus no ces mej nug ces tej zaum mej twb paub tas kuv yog Hmoob Yij Neeg mas. Zoo siab os, zoo siab uas li cas los koj yeej tseem sib sib zog ua txhua tsav txhua yam rau nej haiv Hmoob Nyab Laj yom, li cas los peb yog Hmoob ib yam os. Ua li ntawd. Xwm Vin, es koj nyob qhov twg tuaj, nyob rau hauv Vias os? Nej puas yog cov Hmoob Txaij Hmoob Dub ntawd? Los. Es yog li ntawd nkawd, kuv nug neb yam dab tsi, nws nug ti ti kawg nkaus li, yog neb teb tau no los neb ho teb, yog neb teb tsis tau no los tsis ua cas na. Es cov fan club sawv daws lawv nug nug hais tias ua li neb puas yog nkauj nraug, neb ua video ua ke, ua nkauj ua ke, pais concert ua ke, es neb puas yog nkauj nraug no? Ua li ntawd neb sim teb rau cov fan club seb neb puas yog nkauj nraug tiag. Mas koj txhob maj teb, cia nug tus txiv neej ua ntej. Teb Xwm Vin. Koj sim teb seb yog li ntawd na. Wb ces yog kawg. Neb yog puas yog? No nws yog kuv tus hluas nraug kawg, sis kuv faj yog nws tus hluas nkauj. Me Cas puas yog no? Yeej muaj li hov hab puas yog? Hab kuv has rau mej has tas, mej muaj ib txhab hos mej pheej has tas Xwm Vin nim muaj quas puj lawm, Xwm Vin nim yog yawg nrauj no, sis qhov qhov tseeb has tas nam nraug xwb xwb na. Nam nraug xwb xwb yom? Muaj ib txhab mas hais kiag lus Hmoob dawb kom nej thiaj nkag siab xwb. Vim hais tias muaj ib txhia na yom, nej tuaj pom wb show phaj los yog wb ua nkauj ua MV ua movie ua ke ces nej tuaj comment cem cem wb hais tias Maiv Pheej tham Hli Thoj tus txiv. Qhia rau nej na, nej cov fan na, ncaj qha rau nej hais tias Hli thiab Xwm Vin txog txij kuv tus no tsis yog Xwm Vin tus hlub lawm ces Hli tsis muaj qhov rooj na los. Vin koj hais puas yog na? Ces qhia nej paub li ntawd. Yog kuv tsis tau tes xwb na. Tuaj hais tias kuv tham Hli tus txiv no no kuv tu siab no. Yog kuv muaj tes ces kuv yeej ntaus tes lawm thiab vim yog lom zem heev li na yom. Es ua tsaug nkawd, ua tsaug neb qhia txhua yam ces yeej Vin hais koj ib lo lus kom yog qhov tseeb saib yog li Maiv hais puas yog? Nej pom na, nej pom tias nej txoj kev xav xav. Ces nej yuav tsum tsum kiag txoj me kev muab wb ob niam txiv no coj mus hais tias no kuv tham tus txiv no, kuv tsis txaus siab. Cov tsis tau paub ces zaum no paub kiag os yom. Ces ua li ntawd ua neb ob leeg tsaug. Hello, nyob zoo, hnub no peb tuaj thaij Suav Yaj zaj nkauj na. Nyob zoo Vias Cas. Xin chào mọi người. Hnub no koj tuaj ua dab tsi os? Hnub no kuv tuaj ua tus qhev. Koj tuaj ua tus qhev nqaij khoom los? Lig lig. Tag nrho peb pab no ces lig lig sawv lig tshaj. Mas, tag kis no leej twg yog tus sawv lig tshaj plaws? Xws li hais tias Xu Vin. Koj puas npau taws? Kuv tuaj hlawv lub tsheb tas hlawv lub tsev. Tuaj hlawv koj lub tsheb tag mam hlawv koj txiv lub tsev. Tso tau. Tso tau. Hnub no peb tuaj thaij kom peb no los yog. Tab tom yuav thaij Hnub no ces peb tuaj thaij Suav Yaj zaj nkauj tab tom npaj. Ces kuv pov phim xoo plab hauv no li os lawm, lam sim tuaj npaj. Tus Mws Koob na, Mws Koob mas sab li sab lawm vim rau qhov peb thaij Hmoob Lees. Xu Vin, hnub no koj puas sab os? Sab tiag tiag. Koj puas xuaj? Xuaj tiag tiag. koj muaj hom phiaj, koj tsum mus kom txog, sab mas twb yog tau uv, ntub tawv mas twb yog tau plees peeb, sab mas twb yog tau uv, qhib dej mas twb yog tau uv, yog thaum koj yuav tuag koj mus haus dej tom kwj ha los tau, txawm tias yus yog Zis News los haus tsuav txoj sia tsis tu. Es ua tau nkauj rau nej saib no, ua tau nkauj rau nej saib. Es thov nej pab tuaj saib thiab yom. Thov nej pab tuaj saib, nej puas paub tias peb khwv npaum li cas, peb poob nyiaj npaum li cas, peb sim peb lub dag lub zog npaum li cas, peb laus tag vim yog peb mus ua nkauj xwb, tshav ntuj kub npaum li cas peb yuav tsum tau tiv txhawm kom peb txoj nkauj zoo. Nyuam qhuav muaj 16 xyoo xwb na yom. Kuv khwv heev, txij thaum kuv muaj 9 xyoo xwb ces kuv twb khwv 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 lawm. Txhua hnub kuv tsis tau so li, tsaus ntuj los kuv tsis pw, kuv kov xov tooj xwb. Nruab hnub los kuv tsis pw, kuv pheej ncig mus ncig los thiab los ua mov noj tas li xwb ces kuv yeej tsis tau so li. Koj qhia tiag tiag mas, koj qhia tiag tiag rau qhov tias lawv xav xav paub tias koj muaj tsawg xyoo no na.